is Misha Sophia, agus in neo beg rud éigen an spríúil siúla gwyn. Beg neart fuinmh agus bríag tastáút, an bhfuil tú réig, Déan Damhsa Liom. Tá trí céim a bhaineann leis an Damhsa seo. Féic, céim ibre a hain. Glaoigh, Damhsa, Damhsa, Glaoigh, Damhsa, Damhsa. Céim a dó, den busca le do lábha thar do ceann. Hainso, trí, capar. A níis den muid an gá chéim sin le chéile. Glaoigh, Damhsa, Damhsa, Glaoigh, Damhsa, Damhsa. Hainso, trí, capar. Deire, céim ibre a trí. Déan an mhó faoi go. A níis den muid na céimena go léir le chéile. Glaoigh, Damhsa, Damhsa, Glaoigh, Damhsa, Damhsa. Hainso, trí, capar. Déan an mhó agus déan an mhó. Maithú a níis chuir muid na céimena leis an gceol. An bhfuil tú réig. Liom! Go!